la famille. Big up la famille, frère. Big up mon flex. Les anniversaires mon flex. Au top la famille, mon frère. Soirée, vendredi, mon frère. Big soirée. Vendredi, big soirée. Anniversaire de Adji et de Lyric Kill. On va se passer en direct chez Reflex, le vendredi. Reflex, on check. Ça va et toi, t'as vu, j'ai dit d'arriver. Official, tout le monde. Pour toi. La caméra, on dirait RFO, le journal de la Réunion, antenne Réunion, tout ce que tu veux. Tu fais visiter la soirée là, On Reflex? est trop défoncé, tu peux visiter la soirée. Vas-y, allez, mets-moi où il y a de l'Europe. Là, t'as le coin VIP. Ah, t'as le carré VIP. Big respect mon flex, mon frère. Joyeux anniversaire, mon flex. Coin VIP, un verre de whisky pour le coin VIP. Excellent. Ils sont revers sur la bouche. Arrondé. Suivez-moi. Adi Loulou. Là, on a le ticket. Yeah, café dans ton pompon taille, 500% et ça c'est normal. Tu peux te la tête tous les gars. Dans la France, tu fais la place, t'as fait des wine. Eh, quand il y a Catherine, oui, oblige. J'ai besoin de ça pour que mes yeux se figent. Baby, sur toi, oui, c'est toi que je vis. Je vis ça qui me plaît, ça qui marche logique. Oui, donc Catherine, t'es petit, sweetie, beauty. Elle a tout ce qu'il faut, elle est dans les On a les toilettes, c'est occupé, donc ouais, ok, ça roule. les toilettes, ça va pas. Le salon. Vas-y, viens, on va faire la prise de danse. Vas-y. Là, c'est la cuisine, c'est le bordel. Bordel, c'est là que c'est bon. Voilà, big up. Big up style, mon pote, 410. Là, c'est mon pote, 5 showman. C'est pas encore fini, venez un peu là. Aquí no nos va a cagar, pero me da presión. Padre, venga, mi quiero, pero aquí hay ya. Aquí no nos va a cagar.